Ibá RNC News, aijja 22 tarík Októbor 2015, bicíbbaror hóbor. Mui Muhammod Yunus Muhammod Yusuf. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. RNC News ottín Rohingya hóboror surki. Gotokailla fulisor boro ókkole doura goijjé Aikkafor. Rangunor Tageda modorasat nomás noforibállai goijjé sacúk. Aikkafor Dukate Tekengor samne thiyai goré zulum Longthínge. RNC News ottín Rohingya hóboror tofsil. 2012 fosadator moiddé Aikkafor koekkán Rohingya fara zalai Musolman ókkolore begór goijjé. Hér bútottín Háddikhola ar híyanor fisé arekkán fara, híyanoré yó zalaiyóre sái goijjé dé, hí farar moiddé ekkán damarum banaiyé dé híyan tuáñráre tulí diya zar, sailé deéba, ziyán naki Mog ókkole banaiyé Musolmanor zagar fore. Hí damarum híyan saibállai gotokailla Buji, Tenglai, Prenimu, Karaingmu, Mronimu, Harune mili foila Ongmanglar moiddé dui tin cokkor lagaiyé, tar baade damarumot ai saiyé. Tará sai zonor kiccú okto baade Aikkafor taunor ze zaga ókkolor moiddé militeri ókkol tain accíl, hítararé loi zaigói, tarár zagar moiddé Longthíng ókkol ani der. Amlafara sammottín ziyán Kiyongor dákottín militeri kemp accíl, híyan tulí féille. Háddikholar dákottín ziyán Kiyongor samne militeri kemp accíl, híyano tulí féille. Aró híllan mein mein zaga ókkolottín militeri ókkolore loi zai Longthíng aniyóre der. Hítara militeri ókkolor fore tó tóra bóut bórosa goré, lékin Longthíng fulis ziín asé híinor fore bórosa bilkúl nogoré. Wojá tará mouka faite zulúm sotom, ricúot, kúlle am goré, híyanolla bíli elakar manúic ókkole nizor gá nizore gair mahfúz buzér, hás gorí duwallai dorhás gorér. Goto 19 tarík Rengunor Tagedar moiddé modorasar nomás foredde híyanor mutallek fosad goríballai 969 ottín guruf ókkolor moiddé ai Musolmanor dormiyanor moiddé fosad óito accíl. Tará koito sadde, tuáñra modorasa hoóde híin fonná foribálla banaiyó dé, tuáñra nomás kiyólla forór, tuáñra nomás forí nofaribá. Tóile i hotá yían Óksuremuye hére foóñsi, Óksuremuye hálotor tekazaré dekí tará adde Musolman ókkolor dormiyanor moiddé ekkán kagos goijjé. Óksuremuye leikké dé, dubara modorasar moiddé tuáñra nomás foródde óile tuáñráre kusurwar tera zaibou. Yían lekí nisottún mutowalli ókkolor dostokot loiyé. Idún kiccú gorónor baade yó Ma Ba Thar guruf ókkol 20 taríkka abar ai Óksuremure dórar domkar. I hotán hoódde, tui ehón nomás forí nofaribóu bili kiyólla leikkót? Tui zindigi bór nomás forí nofaribóu bili kiyólla nolekíle? Hí hotán hoói tar loge fosad goittó sár. Baki kagos yían tulí diya zar, kagos yíanor mazé tofsir leká asé, tuáñra sailé hoói faribá. Yían Musolmanolla saitó gele yían ekkán bicí boro hotá, yían konó suromuro no, zodi buzít faredde óito gele. Gotokailla Aikkafor Dukate Tekeng ókkolor samne Longthíng ókkol thiyai ui Rohingya ókkolore dóri dóri mairpit goijjé, ziíne nizor ar nizor foinsá-boino pet falibállai rikcá de sekká salai zindigi guzarer. Aikkafottún añár Rohingya bái ókkolor hóboror mutabek, hás gorí zere zere Longthíng ókkolor Tekeng asé, hére sammottún koníkka zonnán bicí muckil ói giyói. Wojá Longthíng ókkol Tekengor samne yá kelung kélai táke, yá tará boi táke. Hár aza goréde Rohingya ókkolore dóri bicí bedordir sáte mare. Gotokailla tin sair zon foijjonto Rohingya hítarar zulumor cikar óiye. Añár nomaindaye hoóito sadde Aikkafor Rohingya ókkolor hálot kailla óite perecanir moiddé bodoli giyói. Ziyánollai tará aros goittó sadde, zi hálottán ehón añár fore ór, yían fouran ufore tulí diya zouk. Ar hás gorí añár Rohingya lidar ókkol ziín asó, Aikkafor híkka kiyal raikkó, wojá Aikkafor hálot adíkka bodoli giyói.